Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi mbuo aengx lomh nzoih zipv jienv muangx 300 aengx doix nyei gouv da'nyeic mv douc oc. A'hnoi da'yietv wuov douc wuov gorngv taux 300 dorh taux naaic bun m'dauh sai-diex ninh siou nyaanh, siou jiem nyei sai-diex naaic se 300 dorh duqv hietc lungz nyaanh hnangv taux naaic. M'dauh sai-diex naaic ninh mv bun bieqc horqc doqc sou, weic dauh hiaangx wuov norm horqc dorngh naaic la'buo siou yietc dauh naaic la'buo siou hietc lungz jiem hnangv. 300 nyei maa naaic ninh mv hiuv duqv, laaic se ih hiaangx yaac m'daaih aengx siou hietc lungz hnangv nor. Ninh cingx daaih haaix nyungc ninh yaac maaic daaih wuov nyei, da'maanv liouh duqv hietc lungz jiem daaih bun 300 dorh jienv daaih wuov nyei dorh mingh naaic doqc sou hnangv. Mv hiuv duqv naaic m'hiaangx naaic se 300 mingh taux naaic la'buo yaac yietc dauh siou zoqc da'yietv naaiv oix zuqc maaih 10 lungz jiem. Maaih ndaangc wuov se maaih camv dauh butv zoih nyei wuov deix wuov la'buo ih kaaix nopc 10 lungz faaux mingh, maaih deix yaac bun liuz 100 lungz yaac maaih nyei. Norm ziangh hoc naaiv 300 cingx daaih mingh taux naaic gorngv mbuox gorngv nzengc m'deix waac naaic bun m'dauh fin-saeng ziouv naaiv ninh muangx liuz, m'dauh fin-saeng ziouv naaiv ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh sai-diex naaic, siou nyaanh siou jiem nyei sai-diex naaic, m'dauh naaic naaic gaax ninh gengh se zien maaih hnangv naaic fai se. M'dauh naaic ninh se gorngv zeiz nyei, gengh haih maaih hnangv naaic, weic 300 naaic ninh se bun mv gaux 10 lungz jiem maiv mv duqv bieqc doqc sou nor. M'dauh fin-saeng ziouv naaic ninh cingx daaih naaic gaax m'dauh sai-diex naaic, hnangv naaic se norm ziangh hoc naaiv bun 300 bieqc mingh doqc sou aqv nor. M'dauh sai-diex naaic ninh yaac gorngv, duqv nyei, bun bieqc nyei hnangv lorqc, mv baac aeqv, oix zuqc aengx bun gaux 10 lungz nyaanh mingh. Mangc gaax mingh haaix ndau lorz zuqc yaac longx, oix zuqc lorz i lungz daaih tim jienv baav lienh gaux 10 lungz mingh nor, 10 lungz jiem. 300 naaic ninh cingx daaih yiem naaic hnamv dangh nor, m'dauh fin-saeng ziouv naaic ninh naaic gaax 300 mingh haaix ndau lorz duqv gaux i lungz jiem daaih zorpc jienv gaux 10 lungz nyei fai? Hnangv naaic lorz duqv gaux nor se duqv bieqc horqc doqc sou aqv nor. 300 ninh hnamv dangh nor ninh cingx daaih gorngv, ih zanc norm ziangh hoc nor nyungc ninh mv maaih jiem, ninh lorz mv duqv i lungz jiem. Mv baac aeqv, ninh tov fin-saeng sai-diex, tov fin-saeng ziouv lomh nzoih hiuv ndaauv bun ninh. Ninh laengz jienv yiem naaiv se yietc bieqc doqc sou, doqc baac sou aeqv, ninh yaac tengx mingh ndo wuov zoux nouh gauv goux norm horqc dorngh, fioux njang horqc dorngh, tengx jienv maaih haaix nyungc gong ninh laengz jienv tengx jienv zoux, zoux taux gaux mbiev jiex naaic i lungz jiem faaux mingh nor. I dauh fin-saeng naaic ninh mbuo yaac gorngv hnangv naaic yaac duqv nyei. Ov, naaic dauh siou jiem dauh fin-saeng naaic se ninh daaih duqv hungh diex bun ninh daaih naaic goux norm horqc dorngh, mv baac ninh yaac mv zeiz zoux ziouv wuov dauh, ninh se dongh njaaux sou wuov dauh hnangv. M'dauh sai-diex naaic ninh nyei hnyouv se yaac mv nangc zingx lorqc, ninh nyei hnyouv se zungv daaih hnyouv hepc nyei mienh hnangv. Ninh buatc wuov ndau maaih mienh bun jiem camv wuov deix wuov ninh yaac oix nyei. Naaic dongh ndau bun jiem zoqc m'deix naaic ninh yaac mangc mv diev zinh. Hnangv mbuo gorngv nor naaic ninh se mienh butv zoih nyei mienh naaic ninh se mangc duqv faaux nyei. Mienh jomc kouv ga'naanh nyei mienh naaic ninh yaac mangc mv faaux hnangv naaic. Norm ziangh hoc aeqv, laengz jienv waac hnangv naaic, 300 ninh gorngv se ninh laengz zoux gong yietc hiaangx yiem naaic mbiev jiex i lungz jiem faaux mingh nor liuz aeqv, yiem naaic se la'buo cuotv daaih bieqc ndiev horqc dorngh gaengh korv-lauh wuov mingh. Norm ziangh hoc naaic m'dauh sai maac se dongh dauh fin-saeng ziouv nyei auv naaic, ninh zoux sai maac ninh yiem naaic kuangx jienv m'deix horqc saeng nyei sou, deix sai-gorx zuov yaac zeiz kuangx jienv m'deix nyei sou, kuangx jienv m'deix nyei mbuox. Naaic se la'buo nyei gen naaic se mv maaih ba'ziex nor camv. Oix zuqc i dauh horqc saeng, i dauh sai-gorx naaic juangc yietc norm gen yiem hnangv. O, ninh se bun i dauh juangc yietc norm gen, i dauh juangc yietc norm gen. 300 jauv aengx doix naaic aeqv, yaac m'daaih duqv juangc yietc norm gen. M'dauh sai-maac ninh gorngv jienv mbuox mingh haaix dauh yiem, haaix dauh juangc haaix dauh, haaix dauh juangc haaix dauh nor gorngv jienv mingh. Aengx doix muangx haiz ninh oix zuqc jauv 300 juangc yietc norm gen. Ninh se mienh sieqv mienh hnangv, ninh yaac mv oix juangc mienh jangc mienh yiem gen. Mv baac aeqv, ninh cingx daaih gorngv, tov sai-maac bun ninh ganh yiem yietc norm gen lengh nor. Ninh mv oix juangc 300 yiem yietc norm gen nor. O, aengx doix gorngv baac aeqv, Maaz Jai yiem mv aengx ga'hlen. Maaz Jai ziouc aengx sung buoz daaih, ninh ziouc aengx gorngv mbuox sai-maac, ninh zungv aengx ganh oix yiem norm gen hnangv, ninh mv oix juangc haaix dauh. Wuov norm hoc aeqv, m'daaih ga'hlen naaic buoqv horqc saeng naaic m'daaih dauh dauh hnangv dauh dauh sung buoz nzengc. La'buo daaih gorngv la'buo mv oix juangc haaix dauh, la'buo mv oix juangc dongh wuov m'dauh sai-maac bun la'buo juangc m'deix naaic. Maaih deix la'buo yaac gorngv se la'buo oix juangc Maaz Jai yietc norm gen. Maaz Jai ninh gorngv, mbuo se haaix nyungc mienh, mbuo daaih oix juangc yie yiem yietc norm gen? Mbuo naaic maengc mv haih ziux duqv juangc yie yiem yietc norm gen nor. Maaz Jai hnangv naaic dau. Liuz se m'dauh sai-maac cingx daaih naaic gaax m'dauh Maaz Jai weic haaix nyungc aeqv, oix yiem yietc norm gen lengh. Maaz Jai ninh gorngv mbuox sai-maac se ninh yiem biauv wuov ninh m'daaih ziangh ziangx yiem yietc norm gen lengh hnangv, ninh mv juangc haaix dauh. Daaih taux naaic horqc dorngh naaiv ninh yaac zungv daaih ninh oix yiem lengh hnangv, ninh mv oix juangc haaix dauh. Ninh yiem biauv nyei gen se gengh se jangv haic nyei, aengx gauh jangv naaic ndau horqc dorngh nyei gen naaic camv nyei. M'dauh sai-maac naaic ninh yaac aengx naaic aengx doix aqv. Naaic gaax aengx doix wuov weic haaix nyungc aeqv, ganh oix yiem gen lengh. Aengx doix ninh ngaamv ngaamv ngutv nyei gorngv cuotv liuz aeqv, hitv dangh nor ninh cingx daaih jangx cuotv daaih ninh gorngv, ninh ziouc m'daaih hnangv dauh Maaz Jai nor hnangv nor. Norm ziangh hoc aeqv, dongh wuov ndaangc wuov maaih dauh, yie gorngv mbuo mienh muoz jangx gaax, dongh yiem dauh kang naaic m'dauh, naaic dongh wuov ninh se gorngv ninh maaih biauv zong mienh zoux domh jien yiem nitv hungh diex wuov ninh mangc mv faaux mienh ninh yaac kungx oix zoux cunv mienh hnangv, gorngv waac doqc ninh oix nzaeng zoux hlo zoux ziouv wuov dauh wuov. M'dauh Maaz Jai longc juang-zinx buonv forng mingh haeqv zuqc ninh siang haic m'dauh naaic. Ziangh ziangx doix jienv m'dauh aeqv, zuqc sai-maac bun ninh juangc Maaz Jai yiem. O, ninh daaih gorngv ninh mv oix juangc Maaz Jai aqv. Hnangv se gorngv m'daaih heuc ninh yaac ninh juangc Maaz Jai juangc yietc norm gen yiem nor nyungc, ninh se mv doqc sou zuqc duqv nyei, ninh nzuonx aqv nor. Gorngv baac m'joux aeqv, wuov dauh fin-saeng ziouv wuov daaih taux naaic ga'hlen. Fin-saeng ziouv cingx daaih gorngv, hnangv naaic meih mv oix yiem nor, meih oix nzuonx nor, meih gunv nzuonx aqv maah nor. Gorngv baac ninh se mv gamh ko lo nyei. Norm ziangh hoc aeqv, fin-saeng ziouv cingx daaih naaic gaax, haaix dauh jiez gorn gorngv deix waac, haaix dauh ganh oix yiem lengh naaiv gorngv souv cuotv naaiv daaih yie mangc gaax nor. Norm ziangh hoc naaiv aengx doix cingx daaih souv faaux naaic mingh. Naaic gaax, ninh naaic gaax aengx doix weic haaix nyungc aeqv, yaac jiez gorn ganh oix yiem lengh. Aengx doix ninh gorngv se ninh yiem biauv ninh m'daaih ziangh ziangx ninh ganh yiem lengh hnangv, ninh mv oix juangc haaix dauh. Gorngv hnangv naaic, fin-saeng ziouv ninh cingx daaih gorngv, mv duqv, sai-gorx aac, fai se yaac horqc saeng aac, meih oix zuqc daaih taux naaiv doqc sou se bieqc horqc naaiv, meih oix zuqc gan naaiv hnangv. Mv gan duqv meih yiem biauv aqv oc. Mbuo mingh taux haaix ndau mbuo m'daaih zuqc gan haaix ndau nyei leiz hnangv. Mv gorngv camv aqv. Yiem naaiv mingh aeqv, mbuo zuqc nzuonx mbuo nyei gen, nzuonx mbuo nyei dorngx aqv. A'jang sai-maac gorngv hnangv nor wuov, mbuo daaih gan jienv wuov mingh, mv dungx gorngv camv, mv bun haaix dauh gorngv camv aqv nor. Gorngv baac aeqv, M'deix horqc saeng naaic piou piou nyei nzuonx ninh mbuo nyei gen nzengc aqv, nzuonx ninh mbuo nyei dorngx nzengc aqv. Faam-baeqv cingx daaih gorngv mbuox aengx-doix, heuc aengx-doix mv dungx nzauh heix. Ninh laengz jienv ninh goux longx aengx-doix nyei, ninh mv bun haaix dauh zoux cunh aengx-doix, heuc aengx-doix mv dungx nzauh heix nor. Gorngv baac la'buo yaac m'daaih aengx nzuonx huaav la'buo nyei gen mingh. Naaic se taux ziangh hoc hmuangx loh, nyanc biouv lungh hmuangx aeqv, la'buo koi sou daaih doqc. Buoz-ziex dauh horqc saeng yaac m'daaih dungx wuov. Maaih maaz jai jauv ninh yiem wuov dauh wuov juangc yietc norm gen wuov. Maaz jai m'daaih ziangx ziangx ninh se mangc mv faaux wuov dauh, mangc buatc wuov dauh se douh ninh maaih nyaanh maaih jiem camv aeqv, yaac nza'baengx nor deix hlo, oix janx-kangv oix gorngv doqc mienh haic nyei. Maaz jai se zorqv ninh nyei jorng-zinx daaih zorqv forng an jienv. Zoux haeqv loh, baeng jorng-zinx daaih ziux jienv hungx jienv wuov dauh, zoux a'buonv a'buonv nor haeqv wuov dauh daaih biaux meih bingx jienv wuov huaav ndiouh gorn njuonv njuonv nyei sin zinx ndaanc ndaanc nyei. Ninh cingx daaih gorngv, Tov, tov aqv, tov maaz jai mv dungx buonv ninh oc. Ninh laengz jienv ninh mv zoux haaix nyungc bun maaz jai mv horpc hnyouv hoc aqv nor. Gorngv baac maaz jai cingx daaih zorqv ninh nyei jorng-zinx an longx mingh. Maaz jai mingh faaux coux mingh bueix aqv. Maaih mv maengx dauh naaic ninh daaih mv gamh mingh nitv yietc deix maaz jai nyei, mv gamh mingh juangc maaz jai nyei coux bueix. Ninh ganh zuov maaz jai njormh mingh wuov siangx, ninh cingx daaih hei hengv, ndongc haaix nyei heng hnangv, cau jienv zaux maaih maanc maaih maanc, hei heng mingh jiex huaav maengx dangh eiv mingh. Bueix jienv naaic dangh eiv daaih mv gamh dongz yietc deix aqv. Buotv zungv mv gamh zuqc bungx aqv hnangv naaic. Liuz aeqv, se maaih naaic ndau wuov faam-baeqv jauv aengx-doix naaic la'buo daaih i dauh se jienh nyei ziangh muonz doqc sou hnangv. O, doqc gau sou ndaamv muonz jiex aqv. Oix njormh aqv. Faam-baeqv gorngv heuc aengx-doix mingh bueix njormh aqv oc. Njang hnoi mbuo aengx doqc sou, mbuo mv maaih qaqv doqc sou nor. Dauh aengx-doix ninh gorngv heuc faam-baeqv gunv mingh bueix ndaangc aqv. Ninh mv gaengh oix njormh, ninh aengx doqc dangh sou nor. Faam-baeqv faaux coux bueix njormh aqv, yaac jaiv ga'nyiec wuov yiemc lui an longx, zuqv jienv lui-bieqc bueix njormh hnangv nor. Aengx-doix buatc hnangv naaic aqv, aengx-doix m'daaih mv oix mangc mv yietc deix nyei, zorqv m'zing buang jienv hnangv. Faam-baeqv faaux naaic coux mingh bueix jienv njormh duqv nyie aqv. Cingx daaih nungx m'zing daaih mangc, o, buatc aengx-doix se mv jauv ninh bueix wuov coux. Aengx-doix ganh dipc jienv ga'ndiev ndau bueix hnangv. Norm ziangh hoc naaic faam-baeqv cingx daaih korv-lienh aengx-doix, ninh yaac njiec daaih ken heuc aengx-doix faaux gu'nguaaic coux bueix. Ninh bueix ga'ndiev ndau nor, aengx-doix yaac bungx bungx biatc biatc nyei, liemh zeih nquaqv jiez sin daaih ndipc zuqc faam-baeqv nyei biorngh ndongc haaix nyei mun. Ninh naaic gaax naaic faam-baeqv maaih haaix nyungc sic fai se nor. Faam-baeqv gorngv mv maaih haaix nyungc oc. Aengx-doix aac, yie oix meih njongh faaux coux bueix. Meih mv oix jauv yie bueix mv baac aeqv, yie bueix naaiv ga'ndiev ndau, meih faaux gu'nguaaic bueix nor. Aengx-doix naaic gorngv, yie bueix naaiv yaac duqv nyei, mv benx haaix nyungc oc. Gorx meih gunv bueix gu'nguaaic coux aqv nor. Faam-baeqv se ndongc haaix zungv heuc taux duqv naaic aengx-doix faaux coux mingh bueix. Ninh ganh bueix jienv naaic ga'ndiev ndau. Norm ziangh hoc naaiv se aengx-doix nyei nouh gauv naaic, ninh gamh nziex dauh aengx-doix noic mv duqv bueix mv njormh. Ninh mingh zoux norqc guv heuc aqv loh, m'daaih zoux norqc guv m'daaih ngaeqv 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 nyei, yiem wuov ndiev gaengh ko lau heuc. Nduov naaic faam-baeqv mingh zunc norqc guv biaux mingh, bun naaic aengx-doix bueix nor. Dauh faam-baeqv naaic ninh haiz norqc guv heuc, ninh cingx daaih gorngv hnangv naaic. Ninh gorngv heuc aengx-doix gunv bueix njormh aqv. Ninh mingh haeqv norqc guv biaux mingh, bun aengx-doix bueix njormh mv zeiz, aengx-doix njormh mv duqv nor, njang hnoi bieqc horqc mingh doqc mv duqv sou. Gorngv baac ninh mingh haeqv norqc guv aqv. Jiex mv bung biauv-gorqv mingh haeqv, m'dauh aengx-doix nyei Nouh gauh naaic ninh yaac aengx jiex huaav bung biauv-gorqv mingh zoux heuc. Daaih nor deix zoux ziangh muonz tiux jiex mingh tiux jiex daaih zoux norqc guv heuc nduov naaic 300 mingh zunc mingh haeqv hnangv. Zoux gau lungh njang aqv loh, daaih ziangh kaaix zuqc njormh mv benx, 300 yietc njormh mv benx, aengx doix zuqc yietc njormh mv benx. Aengx doix nyei nouh gauh zuqc daaih mv duqv njormh benx. Lungh njang taux ziangh hoc faaux horqc dorngh mingh doqc sou aqv. Faaux mingh se yaac binc doqc sou, yaac binc njormh. 300 jauv aengx doix naaic m'daaih i dauh daaih ndongc haaix nyei oix njormh da'hatv da'hatv nyei njormh hnangv. M'dauh sai-diex naaic yiem naaic yietc binc njaaux sou aqv. Guinh jienv jiex gau taux naaic 300 aengx doix nyei ga'hlen naaic buatc m'deix i dauh yiem naaic njormh. Ninh daaih, o, ninh ziangh ziangx mangc mv diev zinh 300 jauv aengx doix. Ninh buangh zuqc m'deix oix njormh aqv, ninh daaih dorh naaic daaih zoux doqc zoux cunv aqv. Ninh gorngv nqemh naaic 300 m'njormh da'hatv. Ninh baatc 300 se taux m'donx nyanc lungh, nyanc hnaangx naaic se heuc 300 oix zuqc mingh mbetc dieh mingh hiux hnaangx ndaamv laai hnaangx lo haaix daaih bun naaic ziangx baang horqc saeng nyanc, baatc 300 hnangv naaic zoux. Aengx doix ninh muangx haiz aqv. O, ninh hnamv jienv se ninh gorngv, ninh zunv njormh heuc sai-diex liemh ninh baatc nor. Ninh hnamv jienv se sai-diex baatc ninh, ninh zungv jauv jienv 300 duqv zoux, ninh tengx jienv 300, 300 mv nangc zuqc kouv nor. Dauh sai-diex ninh cingx daaih gorngv duqv nyei. Hnangv naaic aeqv, bun aengx doix mingh mbetc dieh mingh ndaamv laai ndaamv hnaangx bun naaic ziangh baang horqc saeng nyanc. Maaih 300 se zuqc baatc zoux ganh diuc gong. 300 oix zuqc mingh ndaam wuom daaih zaangh buangh nzengc naaic ndau naaic la'buo norm horqc dorngh nyei ongx naaic. Norm deix ongx naaic la'buo se ziangh ziangx zaangh wuom, zouv nyanc zouv hopv daaih longc deix wuom aqv. Ongx se camv nyei ndui jienv naaic mbaav mbaaih wuov. Wuom yaac se mingh zorqv daaih go nyei, mingh wuov jiex ndongc haaix nyei go, zaangh daaih ndaam jienv dorh daaih dox njiec naaic ongx mingh wuov hoc. Mv nzunc siangx aeqv, taux ziangh hoc nyanc hnaangx se daaih aengx doix zuqc ninh ganh mingh ndaamv laai ndaamv hnaangx mbetc dieh bun naaic ziangh baang horqc saeng nyanc. Maaih naaic nduov wuov 300 nyei nouh gauh, jauv aengx doix nyei nouh gauh se yiem ndiev gaengh ka'lau naaic pui sou. Ziangh ziangx dauh aengx doix nyei nouh gauh naaic yaac ziangh muonz mv duqv njormh. Zueiz jienv ndiev gaengh ka'lau naaic yaac binc pui sou, yaac binc m'njormh. O, naaic Maaz Jai mbuo nyei nouh gauh jauv jienv wuov buoqv ziangh baang horqc saeng nyei nouh gauh siepv buatc naaiv la'buo daaih kuh jatv haic aqv. Naaic meih mbuo nyei ziouv yaac m'daaih doqc sou yaac oix njormh, yaac zuqc sai-diex baatc mingh taan hnaangx. Maaih mbuo naaic nouh gauh aeqv, mbuo yiem mv ndau gaengh ka'lau pui sou aeqv, mbuo yaac aengx oix njormh. Naaic m'daaih pui duqv zuqc haic aqv nor. Yietc bieqc gorngv la'buo yaac yietc bieqc jatv doqc. M'dauh nouh gauh naaic ninh haiz gorngv hnangv naaic, ninh hiuv duqv ninh nyei ziouv zuqc yiem wuov jiex taan hnaangx aeqv, ninh yaac aqc korv-lienh haic aqv loh. Ninh cingx daaih tiux jienv mingh tengx ninh nyei ziouv zoux nor, tengx aengx doix naaic taan hnaangx nor. Mingh taux naaic se aengx doix ninh mv bun taan hnaangx, mv bun ninh nyei nouh gauh tengx. Weic aeqv, naaic sai-diex se baatc ninh hnangv. Hnangv se gorngv ninh nyei nouh gauh tengx ninh nor, a'hitv deix sai-diex buatc, sai-diex hiuv duqv nor se aengx baatc gauh hiev aqv. Ninh cingx daaih mv bun ninh nyei nouh gauh tengx ninh. Norm ziangh hoc naaic se 300 yaac mingh ndaam wuom daaih zaangh deix ongx aqv. O, maaih deix se horqc saeng la'buo yaac mingh souv jienv naaic mangc guinh faaux guinh njiec nyei mangc 300, mv bun 300 hitv kuonx. Heuc 300 oix zuqc zoux jienh nyei, zoux zaangh taux buangh wuom naaic deix ongx mingh nor. Maaih deix yaac hnangv naaic zoux cunv 300, mv baac yaac aengx maaih deix longx nyei, maaih deix yaac aengx korv-lienh 300. Maaih deix mingh taux naaic, ninh mbuo bingx jienv nzaaux la'bieiv-dorn daaih zoi dongh wuov ndau mingh zoux cunv 300 wuov dauh wuov. Zoi m'dauh naaic ninh mbuo mun mingh ninh cingx daaih biaux mingh. Naaic mbuo gorngv se mienh naaiv yiem haaix ndau mv baac yaac maaih mienh longx, maaih mienh ciouv, maaih mienh oix zoux cunv mbuo, yaac maaih mienh yaac oix tengx mbuo hnangv naaic. 300 daaih nor deix faaux faaux njiec njiec nyei daaih nor deix ndaamv-wuom naaic zaangh deix ongx aqv. Zoux gau yaac aengx maaih dauh daaih cienh jienv, mv maaih mienh yiem naaic wuov hinv wuov. Ninh daaih bingx jienv zorqv la'bieiv-dorn daaih ngaengv deix ongx naaic tong kuotv faix nyei daaih wuom nzov nzoh nyei cuotv. 300 ndaam zaangh mbu'ziex aengx camv mv baac aeqv, yaac mv haih buangh. Norm ziangh hoc naaic se fin-saeng ziouv nyei sieqv jiex ndau ninh yaac ciepv buatc aqv. Ninh naaic gaax m'dauh dorn naaic yaac yiem naaic zoux haaix nyungc nor. Ninh cingx, m'dauh dorn naaic ninh cingx daaih dau ninh gorngv aeqv, ninh buatc maaih norm gaeng yiem ndau ongx ga'hlen naaic, ninh gamh nziex aeqv, a'deix yaac bieqc gu'nyuoz wuom. Ninh longc la'bieiv-dorn mborqv norm gaeng hnangv nor. Gorngv baac ninh yaac lorz jauv mingh aqv. Fin-saeng sai-diex nyei sieqv naaiv se gengh ziangh duqv nzueic haic nyei. Lunx lunx wuov ziangh daaih ndongc haaix nyei njang-laangc, ndongc haaix nyei sung, yaac ndongc haaix nyei longc leiz, ndongc haaix nyei suatc. Ninh ciepv buatc m'dauh nduov nyei dorn hnangv naaic zoux liuz, ninh yaac hiuv duqv aqv. Hiuv duqv m'dauh dorn se mingh naaic mborqv ongx tong mingh wuom cuotv, zoux cunv m'dauh 300 aqv. Mv baac ninh mingh taux mingh ninh gorngv mbuox 300, m'deix dorn naaic zoux cunv 300 nyei aqv heuc. 300 se oix zuqc ninh mingh gorngv mbuox ninh nyei aa gorx, heuc ninh aa gorx oix zuqc ndo wuov nyei zoux baengh nyei, mv dungx bun wuov deix zoux cunv 300 nor. 300 ninh yaac mv bun mingh. Ninh gorngv, O, haaix nyungc zuqc yaac ciou faanh jienv, nyauv jienv m'dauh fin-saeng sai-diex hnangv. Ninh yaac deix baav dorngx hnangv naaic ninh mv oix ndo wuov nyei ging dongz taux naaic fin-saeng sai-diex mbuo, ninh maaih maanc zoux m'daaih duqv nyei aqv nor. Aengx doic ninh yiem wuov jiex naaic taan gau hnaangx aqv, ninh nyei hnyouv yaac m'daaih mv henh nyei, kungx jangx jienv 300 hnangv. Ninh taan gau hnaangx, gauh jangx gau 300 hnyouv mv henh naaiv yaac gauh zuqc nauh wuov dauh ndaangc wuov, m'dauh maa jai longc njorngh-zinx buonv dauh nyei lai naaic gauh zuqc nauh lai kungx ndau mingh. M'dauh naaic ninh daaih nyauv jienv aengx doic hiemx aqv. Ninh gorngv se aengx doic gauh zuqc ninh nyei lai kungx mingh. Aengx doic gorngv hnangv naaic, Nyungc se meih longc mv nyei, yie longc meih nyei m'daaih duqv nyei aqv nor. Wuov dauh yaac gorngv, Uv, meih gauh zuqc nyei lai kungx mingh, gauh zuqc yie hnyouv mv benx yiem nyei aqv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv yie nyanc mv kuv nyei aqv nor. Maa jai yiem mv maengx ga'hlen buatc, maa jai cingx daaih daaux nzuih gorngv, Meih hiuv duqv gauh zuqc mienh nyei hnyouv mv benx yiem, nyanc mv kuv hnaangx, meih oix zoux hnangv naaic, meih oix gorngv hnangv naaic caux naaiv, meih oix lorz sic lorz waac daaih gorngv daaih nyauv caux naaiv. Hnangv naaic meih aengx gauh zuqc mv nyei hnyouv mv benx yiem nyei aqv. Meih dorh haaix nyungc daaih jauv yie? Norm ziangh hoc yie nyanc mv kuv hnaangx aqv. Meih mangc gaax, hnangv nor deix zoux duqv nyei hnyouv kuh yiem daaih nor. O, haeqv zuqc ninh daaih, Yie mv gorngv aqv, yie mv gorngv aqv nor, lorz jauv biaux nyei. Aengx doic ninh cingx daaih gorngv se laengz zingh maa jai nor, ninh taan duqv hnaangx nzengc mingh. Ninh zorqv 300 nyei daaih ninh yaac taan lengh daaih, buoz jienv 300 nyei mingh bun 300 nyanc aqv nor, yaac jiex mbiaangx mv maengx gaengh hlen naaic. Maaih dauh horqc saeng yaac m'daaih aengx souv jienv naaic gaengh hlen, buatc aengx doic jiex taux naaic aqv. Ninh baac i sung zaux daaih dangh jienv nduov aengx doic ndiqv zuqc ninh nyei zaux ndorpc jauv naaic mingh gauh zuqc 300 nyei hnaangx kungx mingh, 300 m'daaih mv maaih hnaangx nyanc aqv. Mv duqv sic aqv, ninh zuqc cuotv wuov ndiev mingh mangc gaax 300 hnangv haaix nor nor. Mingh taux ndiev naaic buatc 300 yiem naaic ndo wuov nyei ndaam wuom, mv dingh hitv nyei ndaam ndongc haaix nyei kouv hnangv. Ninh cingx daaih mangc buatc naaic ong tong nzengc mingh aqv. Ninh yaac gorngv se ninh zuqc mingh mbuox dauh fin-saeng ziouv aqv nor. Faam-baeqv ndongc haaix baav jienv mv bun aengx doix mingh mbuox. Doix jienv norm ziangh hoc naaic fin-saeng ziouv nyei sieqv se heuc longx nyei. Ninh yaac mingh lorz nie, nie-nyouh wuov daaih dorh daaih bun faam-baeqv wuotc jienv norm ong, zotv jienv norm ong-kuotv nor. Daaih taux naaic daaih cingx daaih zorqv m'deix nie-nyouh daaih bun faam-baeqv yiem naaic wuotc. Yietc binc wuotc aeqv, faam-baeqv aengx doix yiem jienv naaic tengx jienv nyei. Yiem naaic yietc binc wuotc ong nyei kuotv, aengx doix se yaac tengx jienv wuotc gau, yaac ninh longc ninh nyei buoz yietc sortv ninh nyei huien nor, o, gauh zuqc m'deix nie-nyouh guoqv zuqc ninh nyei huien mingh. Faam-baeqv cingx daaih hau ninh nyei lui-mueiz daaih tengx dauh aengx doix sortv m'deix nie-nyouh guangc nor aeqv, aengx doix m'daaih haiz se yiem naaic ndongc haaix nyei mangc faam-baeqv ndongc haaix nyei borqv. Faam-baeqv mv hiuv lorqc, weic naaic aengx doix hiuv duqv faam-baeqv nyei, faam-baeqv mv hiuv duqv aengx doix zoux sieqv. Aengx doix mangc faam-baeqv ndongc haaix nyei borqv, faam-baeqv naaic gaux nyungc. Aengx doix youz aac, naaiv mv nyei huien yaac aengx guoqv zuqc nie mingh fai se nor. Aengx doix naaic gorngv mv zeiz. Faam-baeqv naaic tengx dauh aengx doix sortv sortv gau huien aeqv, aengx doix nyaiv aqv, huien paengv siqv wuov. Faam-baeqv cingx daaih gorngv wuov naaic, yie mv gaengh buatc jiex mienh jangc dorn aeqv, huien zuqc yaac aengx haih siqv nyei nor. Gorngv baac aeqv, aengx doix nyaiv ninh guinh huaav bung mingh. Aengx doix naaic ninh yiem naaic tengx faam-baeqv wuotc nyei mv baac aeqv, ninh mv haih wuotc, mv benx. Zoux gau ninh cingx daaih jangx zuqc, o, naaiv ninh yiem naaic tengx faam-baeqv mv baac aeqv, yaac mv haih tengx mv duqv haaix nyungc camv nyei. Ninh jangx zuqc naaic faam-baeqv yaac mv gaengh duqv hnaangx nyanc, ninh cingx daaih mingh huaav la'buo nyei zouv lai zouv hnaangx nyei dorngx naaic, heuc m'deix mienh njaaux ninh zoux njuov, zoux njuov-zin daaih dorh daaih bun faam-baeqv nyanc nor. Aeqv, ninh zorqv naaic hueix mbuonv daaih nanv njuov-zin, zin loh, zin gau, zuoqc aeqv, buangh zuqc dauh fin-saeng sai-diex nyei sieqv-faix dauh naaic ziangh daaih, se ndongc haaix nyei junc, dauh naaic haaix nyungc haaix zanc nyei zuqc yaac m'dauh oix laanh jienv nzuih, oix nyanc jienv ga'naaiv yiem hnangv. Taux naaic buatc aengx doix zin duqv njuov-zin naaiv ninh a'heiv gau aqv, zorqv norm daaih nyanc nor. Zorqv norm daaih nyanc, ngaanc aax bieqc nzuqc baeng mingh aqv. Buatc ninh nyauv nyaux wuov, aengx doix naaic gaax ninh kuv nyei, ninh gorngv kuv nyei nor. Aengx doix daaih a'heiv haic aqv, ninh haih zoux duqv njuov kuv haic aqv nor. Dorh jienv ninh nyei njuov mingh bun faam-baeqv nyanc aqv. Saauc jiex piatv naaiv maengx aeqv, dauh fin-saeng ziouv nyei sieqv naaic daaih nyaux nyaux huien nyaux mueic nyei, liev liev mv hingh deix njuov guangc mingh. Ninh gorngv naaiv mv deix njuov naaiv mv duqv nyanc fuqv hnangv nor deix gorngv cuotv naaiv. O, ndamv deix zouv lai zouv hnaangx deix mienh naaic, ninh mbuo maaih dauh mienh sieqv mienh ninh zorqv daaih seix mangc gaax nor naaic, ninh njaaux aengx doix zoux njuov nyei mienh. Ninh zorqv daaih ngaanc aax seix, ninh gorngv, Wuov naaiv se aengx doix laaic se nzauv, zoux dorngh nzauv nor, naaic dorngh nzauv se gaam ni, nzauv se nzaaih aqv. Aengx doix zorqv naaic nzauv mingh zoux dorngh nzauv aqv. An ndongc haaix nyei camv aqv, nzaaih daaih daaih niangv im hnangv, nyanc mv benx. Aengx doix daaih mv hiuv duqv dorh jienv ninh nyei njuov naaic mingh taux huaav mingh bun faam-baeqv nyanc nor. Mingh taux naaic se aav lamh aav lamh taux faam-baeqv nyei dorngx aqv, yaac a'heiv liangx nyei heuc jienv mingh. Faam-baeqv aac, gorx meih njongh hitv nyanc deix njuov nor, nor yietc binc mingh yietc binc gorngv. O, ndiqv zuqc ndau ndiangx-nquaah m'daaih ndorpc jauv ga'lorh nzorx huaav mingh. Gauh m'daaih njuov naaic m'daaih yietc norm ndaix mingh yietc bung. Maaih norm yaac aengx ndaix ndortv naaiv huaav norm wuom-ongx wuov mingh. Faam-baeqv nyei nouh gauh m'daaih mbuoqc mv duqv aqv. Nqemh naaic aengx doix se buangh zuqc 300 se buangh haaix norm ziangh hoc daaih zuqc laaix naaic aengx doix cingx daaih 300 daaih zuqc sai-diex baatc zoux naaiv zoux wuov nyei nor. Daaih mbuoqc mv dunh daaih nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei gorngv aengx doix hiemx aengx doix hnangv. Aengx doix aeqv, ndorpc njang njiec mingh yaac daaih mv haih jiez sin aqv. Heuv mun haic daaih zueiz jienv naaic mbapv jienv naaic nyiemv hnangv. 300 cingx daaih mingh taux zorqv sic jauv daaih gan aengx doix sortv wuom-mueic. Heuc aengx doix mv dungx nyiemv. Ndo wuov nyei naaic ninh nyei nouh gauv mv hiuv duqv ninh nyei nouh gauv se huon gorngv hnangv, heuc aengx doix mv dungx an heuv oc. Mv dungx muangx ninh nyei nouh gauv nyei waac nor. Aengx doix ninh cingx daaih gorngv, Yie nyiemv se mv zeiz weic laaix meih nyei nouh gauv hiemx yie. Yie nyiemv se weic yie ziangh aanx naaiv yie zoux gau, ziangh muonz zoux gau mv deix njuov se ndongc haaix nyei lauh ndongc haaix nyei kouv mv baac aeqv, dorh jienv daaih bun meih nyanc nor, daaih gau yaac gauh ndortv mv ndau, guoqv nie la'hopv mi'aqv, nyanc mv benx mi'aqv, yie haiz heuv mun yie nyiemv hnangv nor. Aengx doix ninh nzaaux daaih ninh gorngv, Naaiv nyanc mv benx aqv, la'hopv mi'aqv, yie zoi guangc aqv nor. 300 cingx daaih cau buoz zipv jienv norm njuov. Nyanc duqv benx nyei, meih mv dungx nzauh heix nor. Ninh zorqv daaih ninh ngaanc aa liuz aeqv, o, njuov se nzauv nzaaih daaih m'daaih niangv im nyei hnangv ninh daaih nyauv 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 nyei mv baac aeqv, ninh gamh nziex naaic aengx doix se nzauh nor. Ninh yaac m'daaih nor deix zoux nyanc ndongc haaix nyei kuv, da'maanc nyanc da'maanc ten mingh. Ninh gorngv mbuox aengx doix naaic, O, njuov gengh se kuv haic, laengz zingh aengx doix camv haic nor. Ninh yietc bieqc nyanc naaiv yietc bieqc nzaaux ga'hlen naaiv deix. Ninh gorngv, Naaiv mv deix naaiv yie aengx nzaaux daaih liouh jeiv, hitv deix yie aengx lauh lauh nyanc naaiv nor. Gorngv baac ninh nyanc duqv i aax njuov. O, souv jiez sin naaiv, naaic ninh zoux gau gong ba'laqc kouv haic, heuv yaac nor sie, mv maaih qaqv aqv, mau buoz mau zaux nyei liemh zeih muangh njangx ndau mingh. Ninh hitv naaic se 300 nyei nouh gauv naaic ninh gorngv nqemh naaic aengx doix an jienv ndie-doqc deix njuov naaic nduov 300 nyanc laengc 300 nor. Aengx doix naaic gorngv mv zeiz, ninh mv duqv zoux hnangv naaic. La'buo cingx daaih nyiex jienv 300 bieqc wuov jiex la'buo ei ndie nyei dorngx wuov mingh. Naaic se m'dauh fin-saeng ziouv nyei sieqv naaic m'daaih ziangh ziangx zoux ei saeng, ei ndie baengc mienh, ei ndie mienh, hiuv duqv ndie ndongc haaix nyei henv. Ninh mingh taux naaic ninh mangc mangc m'dauh 300 ninh cingx daaih nanv buoz huo buoz haaix ndau huo zaux ninh huo muangx nzengc, ninh seix nzengc. Ninh gorngv, Ov, naaiv mv zeiz. Gorngv se nyanc ndie fai se laengc ndie lorqc. Naaiv weic 300 ninh zoux gau gong ba'laqc kouv haic nyei. Ninh nzengc qaqv ninh cingx daaih mau njangx muangh njiec ndau hnangv naaic hnangv. Naaiv mv zuqc nzauh heix camv. Ninh mingh zouv deix ndie daaih bun hopv liuz m'daaih duqv mi'aqv nor. Gorngv baac ninh se mingh zorqv ndie daaih bun naaic 300 nyei nouh gauv, jauv aengx doic nyei nouh gauv. Ziangh muonz zouv ndie daaih zuov jienv 300 fingv daaih bun hopv nor. Maaih aengx doic ninh se daaih ziangh muonz zueiz jienv naaic coux ndaangc zuov 300 loh. Zueiz jienv naaic puoqv jienv naaic m'njormh hnangv. 300 nyei nouh gauv naaic se jiex wuov maengx bung mingh mangc dauh aengx doic nyei nouh gauv yiem wuov zouv ndie. Ninh hnamv jienv se dou aax aengx doic nyei nouh gauv, bun aengx doic nyei nouh gauv aax kuh jatv aax nor. Ninh yiem nqa'haav mingh aeqv, mingh taux peiv dangh sorqv haeqv wuov dauh nor daaih. Aengx doic nyei nouh gauv naaic ndaangc wuov muonz wuov mv duqv bueix njormh naaic, ninh zueiz jienv naaic yietc bieqc zouv ndie yietc bieqc caa jienv haaix baa njormh hnangv. 300 nyei nouh gauv saauc taux naaic saauc heuc haeqv zuqc ninh aeqv, daaih gorx-lorh nzorx mingh caa buoz bieqc huaav ndie-caeng mingh, ov, gauh zuqc buoz peux tatv nzengc mingh. Mv duqv aeqv, mv dauh 300 nyei nouh gauv naaiv ninh cingx daaih gorngv, ninh mingh lorz ndie bun an, Ninh mingh mbuox aengx doix nor. Naaic aengx doix nyei nouh gauv naaic se gengh haih hnamv aengx doix haic nyei. Ninh gamh nziex aengx doix nzauh heix ninh, gamh nziex aengx doix korv-lienh ninh, ninh daaih nangh daic ninh mv bun 300 nyei nouh gauv mingh gorngv mbuox aengx doix. Ninh gorngv se 300 nyei nouh gauv naaic huonx mingh gorngv mbuox aengx doix hiuv duqv nor, nyungc ninh daaih mv nyanc aqv. Ninh oix betv wuov dauh nyei ndopv nquanx, ndopv nqoi daaih maeqv wuov dauh nyei ndopv bun wuov dauh hiuv duqv nor. Wuov dauh daaih mv gaamv gorngv yietc deix nyei mbuox, 300 mv gaamv gorngv mbuox haaix dauh aqv. Zouv gau ndie se lungh njang, 300 ninh nyie daaih, o, nungx m'zing nqoi daaih mangc naaic ga'hlen buatc aengx doix puoqv jienv naaic coux njormh zuov ninh hnangv. Ninh yaac cingx daaih heuc aengx doix nyie daaih gorngv mbuox aengx doix, naaiv lungh njang aqv, taux ziangh hoc mbuo mingh bieqc horqc doqc sou aqv nor. Aengx doix ninh gorngv, Gorx aac, naaiv gorx meih mv zuqc mingh oc. Yie ganh mingh duqv nyei aqv. Sai maac gorngv mbuox gorx meih, naaiv gorx meih zingx zingx longx daaih meih horpc aengx kouv nyei, meih mv gaengh henv, meih mv zuqc mingh doqc sou, ih hnoi bun meih hitv nor. 300 ninh gorngv, Zuqc mingh nyei oc, naaiv yie henv nzengc aqv. Mbuo mv mingh bieqc horqc doqc sou nor, a'deix mbuo gan mv hingh, mbuo zuqc mv zaic sai-diex njaaux wuov deix sou-leiz wuov mbuo se hiuv mv nzoih nor. Gorngv baac aeqv, naaic 300 nyei nouh gauv jauv jienv naaic aengx doix nyei nouh gauv i dauh boh jienv ndie daaih taux naaic bun 300 hopv baac ndie, la'buo cingx daaih mingh wuov huaav mingh bieqc horqc mingh doqc sou aqv. Hnoi naaic se doqc baac sou aengx taux lungh huaang aqv. Taux ziangh hoc la'buo nyanc biouv hnaangx nzengc mingh. Lungh muonz la'buo yiem la'buo ganh nyei gen naaic doqc sou. 300 jauv aengx doix i dauh zueiz jienv naaic dieh koi sou daaih yiem naaic doqc. Norm ziangh hoc naaic se 300 nyei nouh gauv ganh daaih naaic nzipv suangx zoux longx coux bun ninh mbuo bueix nor. Aengx doix naaic cingx daaih nqoi nzuih naaic, naaic gaax, naaic buatc 300 nyei nouh gauv daaih naaic nzipv suangx wuov, ninh nyei nouh gauv mingh haaix mv buatc nor. 300 nyei nouh gauv naaic se nzuih siepv, gorngv zuqc siepv mingh, mv jangx zuqc, gorngv zuqc siepv mingh. Ninh gorngv, Ov, naaic se meih nyei nouh gauv wuov, ninh gauh zuqc wuom hupv ninh nyei buoz tatv nyei aqv, buoz peux nyei aqv nor. Ov, ninh gorngv duqv siepv haic, liemh zeih daaih buang mv hingh ninh ganh nyei nza'baengx mv baac aeqv, yaac kov loqc gorngv cuotv nyei. Norm ziangh hoc se aengx doix cingx daaih naaic aqv, Weic haaix nyungc wuov ninh nyei buoz peux, meih yaac mv gorngv mbuox yie, meih yaac bingx jienv nor? Ninh gorngv, Ov, naaic ninh daaih ziangx ziangx mv bun yie gorngv. Yie gorngv nor ninh haih mborqv daic yie nyei, yie gamh nziex mv gorngv aqv. Naaic a'hmuangx wuov ninh daaih ziangh muonz mingh haeqv ndau wuov nyei norqc guv biaux mingh bun mbuo njormh. Ninh daaih ziangh muonz mv duqv njormh aqv, ninh zueiz gau huaav zouv gau wuom aqv. Ninh oix njormh haic cingx daaih da'hatv njormh ndorpc gauh zuqc naaic wuom huv zuqc ninh nyei buoz tatv mingh, buoz peux mingh hnangv nor. Aengx doix muangx haiz aeqv, se daaih korv-lienh ninh nyei nouh gauh haic aqv. Heuc mun haic, korv-lienh haic nyei, daaih oix nyiemv aqv. Tiux jienv mingh lorz mangc ninh nyei nouh gauh. Ninh nyei nouh gauh naaic yiem wuov ndiev gaengh ka'lau ninh daaih aengx nor deix. Taux ziangh hoc aqv, taux lungh muonz aqv, taux ziangh hoc bueix njormh aqv, ninh zunc daaih aengx yiem wuov ndiev gaengh ka'lau naaic ninh zoux norqc guv heuc, hnamv jienv aengx nduov 300 mingh haeqv norqc guv biaux aeqv, ninh nyei dauh aengx doix naaic duqv bueix njormh longx, duqv bueix njormh kuv nor. Yiem ndiev gaengh ka'ndau daaih ngauv ngauv nyei zoux norqc guv heuc hnangv. Zoux gau ndongc haaix nyei lauh yaac mv buatc 300 mingh haeqv norqc guv nyei. Haiz mv maengx mbui aeqv, ninh laaic se 300 nor, ninh yaac guinh sin biaux. Aengx doix cingx daaih zutc jienv mingh. Aengx doix zutc zaaic aeqv, aengx doix cingx daaih gorngv heuc ninh nyei nouh gauh dingh daaih. Norm ziangh hoc ninh se nzien ninh nyei nouh gauh nyei buoz daaih mangc, o, daaih yietc jieqv buoz naaic ba'seix jaang naaic m'daaih peux tatv nzengc, siqv yuv yuqc wuov ndongc haaix nyei mun. Ninh naaic gaax ninh nyei nouh gauh zoux haaix nyungc mv gorngv mbuox ninh. Ninh nyei nouh gauh gorngv, Aav, naaiv deix dien hnangv, deix baav hnangv naaiv mv mun nor. Naaic aengx doix m'daaih korv-lienh daaih wuom-mueic liouc tin liouc deix nyei cuotv. Ei, naaic la'buo se hnyouv longx nyei mienh. Aengx doix naaic ninh hnyouv longx haic ninh nyei nouh gauh mv baac ninh hnamv haic m'daaih hnangv naaiv ganh nyei cien nziex cien muoz-doic nor hnangv. Ninh ndongc haaix nyei hnyouv mun. Ninh nyei nouh gauh cingx daaih gorngv heuc aengx doix naaic mv dungx nyiemv aqv. Ninh youc biouv ndie mi'aqv, ndau wuov nyei ninh an ndie mi'aqv. Deix haaix longx nyei mv dungx nzauh heix camv nor. Aengx doix ninh gorngv mbuox naaic heuc ninh nyei nouh gauh mv dungx mingh zoux norqc guv heuc aqv. Ih muonz oix zuqc nzuonx mingh bueix njormh longx nyei. Ninh se korv-lienh ninh nyei nouh gauh haic, ninh heuc mv bun ninh nyei nouh gauh mingh zoux hnangv naaic. O, ninh nyei nouh gauh naaic m'daaih ziangx ziangx hnangv ninh nor hnangv. Ninh nyei nouh gauh naaic ninh gorngv se ninh youc mingh zoux norqc guv heuc mv baac ninh zungv weic se ninh nzuonx huaav gen mingh bueix nor ninh zungv youc bueix mv njormh. Ninh zungv daaih yietc dauh mienh sieqv mienh hnangv, daaih hnangv aengx doix nor hnangv. Ninh daaih aengx juangc jienv naaic 300 nyei nouh gauh yietc norm gen, yietc zungv coux hnangv. Weic hnangv naaic ninh mv oix juangc wuov dauh yietc zungv coux bueix. Ninh cingx daaih nor deix ziangh muonz mingh zoux norqc guv heuc nduov 300 zunc ninh, bun ninh mbuo wuov deix i dauh duqv njormh longx nor. Aengx doix ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nouh gauh naaic se mv zuqc nzauh heix camv aqv. Ninh maanc hnamv longc faanx faac mangc gaax hnangv haaix nor zoux, mangc gaax maaih haaix nyungc sic eix nor. Zoux gau ninh cingx daaih hnamv cuotv daaih ninh gorngv mbuox heuc ninh nyei nouh gauh naaic zorqv ndiem njormh nduov dauh 300 nyei nouh gauh naaic hopv liuz aeqv, lungh muonz bueix njormh hngongx nyei, mv hiuv haaix nyungc mi'aqv. Zuov ninh njormh mingh wuov hitv aeqv, zorqv lorz hlang daaih ndoh jienv wuov dauh nyei buoz nor. O, lungh muonz ninh nyei nouh gauh gengh zoux hnangv naaic. 300 nyei nouh gauh aeqv, hopv liuz ndie njormh naaic, daaih ziangh muonz bueix jienv sen daaih njormh nor hngongx, daaih ziangh muonz njaanh ndortv ndortc nyei hnangv. Maaih aengx doix nor ninh se hnamv cuotv daaih, ninh jauv 300 bueix juangc yietc zungv coux naaic se mv nzunc siangx aeqv. Ninh zorqv naaic sou dapc jienv camv camv nyei naaic, dapc jienv gan naaic mbu'ndongx faaux huaav yiem wuov ndiev cau duih naaic faaux mv jiex nzomz dauh daaih naaiv. Zorqv sou daaih dapc mbaih jienv faaux naaic daaih nqaeqv jienv mbu'ndongx. Mv nzunc siangx se 300 bueix mv bung, ninh bueix wuov bung. I dauh yaac mv nitv zuqc jaax aqv. Yiem naaic daaih se mv zuqc nzauh heix aqv, bueix jienv daaih duqv kuh njormh aqv. Lungh muonz naaic se aengx doix ninh njormh ndau wuov ninh nyei la'kuqv ninh nyei suangx gomv mv zuqc ninh nor naaic, 300 njormh nyie daaih yaac m'daaih aengx sung buoz mingh tengx aengx doix ninh baeng suangx daaih gomv gomv longx, hopv hopv longx ndau wuov nyei aengx doix nyei sin. Muonz naaic se bueix duqv yietc muonz kuh njormh longx nyei. Taux lungh njang aqv, yaac aengx jiez sin daaih mingh doqc sou aqv. Hnoi naaic se maaih dauh sai mouz fai se yaac fin-saeng wuov, mienh sieqv mienh hnangv, yiem go nyei daaih norm horqc dorngh naaic daaih naaic njaaux sou. O, norm ziangh hoc naaic se m'dauh fin-saeng ziouv naaic ninh gorngv mbuox ndaangc wuov dauh sai-diex wuov, dongh ninh hnyouv mv nangc longx wuov dauh sai-diex wuov gorngv mbuox ninh, m'dauh sai-diex naaic ninh yiem naaic njaaux gau sou, ninh yaac yiem naaic norm horqc dorngh naaic lauh aqv. Ninh haiz m'dauh fin-saeng ziouv ninh gorngv se aengx maaih dauh fin-saeng mienh sieqv mienh naaic, dauh sai mouz naaic ninh aengx daaih naaiv njaaux nor. Dauh sai-diex naaic ninh se daaih hnyouv hepc haic nyei, ninh yaac mv oix. Ninh gorngv wuov naaic mienh sieqv mienh hnangv, daaih naaic njaaux sou mv horpc leiz nor. Ei, naaic loz-hnoi deic-bung naaic se norm ziangh hoc naaic se ninh mbuo mangc mv faaux mienh sieqv mienh. La'buo haaix zanc mv baac la'buo se gorngv naaic mienh jangc mienh cingx hlo, mienh sieqv mienh haaix zanc zungv yaac m'daaih zoux faix, haaix zanc zungv zuqc muangx la'buo hnangv nor. Mv baac m'dauh fin-saeng ziouv naaiv ninh se gorngv, ei, m'dauh sai mouz naaic mienh sieqv mienh hnangv, mv baac ninh nyei heuc zoih yaac gaux haic nyei. Doqc sou yaac nor guai naaic, sou nzaangc yaac hnangv haic nyei. Haaix nyungc leiz ninh yaac tong, ninh yaac hiuv duqv nzoih. O, naaic se maaih deix mienh jangc mienh mv baac horpc mv ndongc ninh guai nor. Gorngv baac aeqv, hnoi naaic la'buo nyei baauv lienh liemh gox gox lunx lunx, yietc kaaix cuotv mingh souv jienv ndau ga'nyiec horqc dorngh, ga'nyiec gaengh kuh lauv gamh buoqv naaic yiem naaic zuov dauh, zipv dauh sai mouz daaih. Naaic se la'buo zipv duqv dauh sai mouz naaic daaih taux naaic daaih yiem naaic njaaux sou. Mv baac aeqv, dongh naaic maaz jai mbuo naaic la'buo daaih maaih ziangx yietc bang mienh jangc mienh. Maaz jai naaic ninh daaih ziangh ziangx maaih yietc bang mienh jangc mienh, yietc bang horqc saeng naaic gan zuqc ninh, jauv doic ninh. Ninh mbuo haaix zanc yaac m'daaih jauv doic nziaauc, jauv doic mingh wuov ndau zoux haaix nyungc la'buo m'daaih dongh hnyouv jauv doic nyei mienh. Maaih naaic ndau wuov faam-baeqv jauv aengx doix, maaih dauh hnangv jauv ninh mbuo longx. Maaih dongh wuov ndau m'dauh fin-saeng ziouv nyei sieqv m'deix jauv wuov zouv lai zouv hnaangx wuov deix wuov la'buo yaac m'daaih ziangh ziangx oix faam-baeqv aengx doix nyei. Kungx naaic se gorngv ndaangc wuov dauh sai-diex wuov ninh nyei hnyouv mv nangc zingx, dauh sai-diex naaic ninh mv oix faam-baeqv aengx doix jauv naaic. Maaz jai mbuo m'bang naaic la'buo mv oix faam-baeqv aengx doix mbuo hnangv. Liuz ih zanc naaic la'buo zipv duqv m'dauh sai mouz naaiv daaih taux daaih yiem naaic njaaux sou. M'hnoi naaic se faam-baeqv aengx doix se yaac m'daaih oix m'dauh sai mouz haic nyei. La'buo yaac m'daaih ziangh ziangx haiz mienh gorngv camv haic aqv. M'dauh sai mouz naaiv se yaac mienh guai mienh, cong-mengh mienh, mienh sieqv mienh hnangv mv baac aeqv, heuc zoih yaac aengx zingx maaih ndongc haaix nyei guai, maaih deix mienh jangc mienh mv ndongc ninh hnangv nor naaic faam-baeqv aengx doix yaac m'daaih oix buangh lauh haic aqv. Naaiv yaac mv maaih ziangh hoc buangh. M'hnoi naaic se noic duqv buangh aeqv, la'buo se daaih longx hnyouv haic aqv. O, naaic hnoi naaic m'dauh sai mouz ninh cingx daaih faaux mingh njaaux sou. Ninh njaaux sou camv nyei lorqc aeqv, faam-baeqv aengx doix se yaac m'daaih horpc hnyouv haic nyei, longx hnyouv haic aqv. Maaih naaic maaz jai, jauv jienv maaz jai nyei doic wuov deix wuov, la'buo yaac gorngv se nqemh naaic dauh sai mouz naaic mienh sieqv mienh hnangv, mv horpc leiz gauh hlang la'buo, mv horpc leiz yiem gauh hlang la'buo. La'buo mienh jangc mienh, la'buo mv bun naaic mienh sieqv mienh njaaux sou la'buo, la'buo mv peix fungc nor. Gorngv baac la'buo mv muangx dauh sai mouz njaaux sou aqv, la'buo lorz jauv mingh nziaauc nzengc aqv. M'dauh ndau wuov nyei maaz jai naaic ninh zoux ziouv. Ninh gorngv se haaix dauh muangx ninh, haaix dauh zeix mienh jangc mienh nor se gan ninh mingh nor. Yietc bang gan jienv ninh mingh nzengc aqv. Kungx maaih naaic faam-baeqv aengx doix aengx jauv dauh mienh jangc dorn se daaih ziangh ziangx jauv faam-baeqv aengx doix longx nyei wuov dauh wuov. M'deix buo dauh naaic la'buo mv mingh hnangv. La'buo ganh zueiz jienv muangx dauh sai mouz yiem naaic njaaux sou. Nqa'haav naaiv yaac faam-baeqv ninh yaac mingh taux mienh gorngv mbuox, mingh taux miev ndiev mingh buangh dauh maaz jai. Heuc maaz jai nzuonx aqv, nzuonx jiex horqc dorngh daaih doqc sou aqv nor. Maaz jai ninh gorngv oix ninh daaih doqc sou yaac duqv nyei, mv baac aeqv, haaix zanc dauh sai mouz mingh mingh mv dungx yiem norm horqc dorngh njaaux sou nor, mv nyungc ninh cingx daaih mingh doqc sou nor. O, faam-baeqv jauv aengx doix se muangx haiz naaic maaz jai zoux daaih mv zeiz nyei aqv. Zoux daaih se ndo wuov nyei ki mienh sieqv mienh, mangc faix mienh sieqv mienh, mangc mv faaux mienh sieqv mienh. Mv zuqc siangx naaiv faam-baeqv aengx doix cingx daaih mingh yuoqc wuov huaav zouv lai zouv hnaangx nyei yietc bang mienh nzengc, nzox lui-houx nyei naaic, buoqv nouh gauv naaic, jauv jienv naaic ndo wuov m'dauh fin-saeng ziouv nyei i dauh sieqv yaac m'daaih baav lienh daaih nzoih nzengc, daaih zueiz jienv huaav horqc dorngh muangx dauh sai mouz njaaux sou. Ninh mbuo gorngv jienv buo hnoi buo muonz ninh mbuo mv zouv hnaangx bun horqc saeng yiem naaic nyanc nor. Cingx daaih naaic se norm ziangh hoc se faam-baeqv mbuo jauv jienv aengx doix mbuo jauv naaic yietc bang zueiz naaic muangx dauh sai mouz njaaux sou ndongc haaix nyei, ndongc wuov nyei dongh heuv ndongc haaix nyei muangx gorngv yiem naaic muangx doqc sou hnangv. Naaic hitv naaic se maaz jai mbuo yaac heuv sie mingh lorz hnaangx nyanc nor, yaac mv maaih haaix dauh zouv hnaangx bun ninh mbuo nyanc mi'aqv. Mingh mangc mienh nzox lui-houx wuov deix yaac mv maaih yietc dauh yiem wuov nzox lui-houx. Maaih deix yaac ga'sie mun, m'nqorngv mun, mingh lorz ndie hopv nor, mingh yaac mv buangh yietc dauh mi'aqv. Yietc kaaix lorz mv buatc haaix ndau nzengc mi'aqv. O, ninh mbuo zimh lorz gau se hiuv duqv naaic yietc bang mienh jangc mienh sieqv hlo hlo fai fai, gox gox lunx lunx. Yietc kaaix daaih nzoih mv huaav horqc dorngh nzengc daaih muangx mv dauh sai mouz naaiv njaaux sou. Norm ziangh hoc aeqv, naaic maaz jai jauv jienv ninh nyei m'bang doic naaic lorz taux naaic, ninh mbuo cingx daaih zutc m'bang mienh biaux nqoi mv dungx yiem ninh mbuo nyei dorngx nor. M'bang mienh naaic faam-baeqv aengx doic cingx daaih souv jiez sin daaih gorngv, Wuov naaiv mbuo ganh mv kangv yiem, mbuo ganh lorz jauv mingh mingh. Ih zanc ninh mbuo cingx daaih daaih yiem naaiv muangx doqc sou hnangv. Ninh mbuo, mbuo ganh mv oix yiem, mbuo aengx gorngv haaix nyungc nor. Dauh sai mouz naaic cingx daaih gorngv heuc naaic maaz jai mbuo daaih taux naaic se zueiz jienv naaic muangx aqv, zueiz jienv naaic doqc sou aqv. O, maaz jai ninh daaih mv muangx. Ninh bun ninh nyei doic naaic zutc m'bang gox gox lunx lunx naaic ninh heuc zutc biaux nqoi nzengc nor. Maaz jai aeqv, yaac qiex jiez mbienv dieh aqv, mbienv dieh ndaix huaav mingh. Doix jienv norm ziangh hoc naaic se ndaangc wuov dauh sai-diex wuov hnyouv mv nangc zingx, dauh sai-diex naaic ninh mingh gorngv mbuox fin-saeng ziouv. Ninh gorngv se, O, wuov dauh sai mouz naaiv daaih taux naaiv daaih njaaux sou se gengh naaic horqc saeng mv maaih yietc dauh oix oc. Naaiv dauh mienh sieqv mienh naaiv maiv benx lorqc. Naaiv mv bun yiem duqv mbuo nyei horqc dorngx njaaux sou aqv. Naaic oix zuqc bun ninh nzuonx yietc zeix nziouv yietc zeix longx hnangv nor. Norm ziangh hoc naaic ih kaaix horqc saeng se biaux nzengc, yaac mv maaih haaix dauh doqc sou aqv. Maaih nduqc buo dauh naaic faam-baeqv aengx doix aengx jauv dauh la'buo nyei doic yiem naaic muangx dauh sai mouz njaaux sou hnangv nor. Norm ziangh hoc naaiv fin-saeng ziouv naaic cingx daaih gorngv, O, naaic maaih buo dauh ganh zueiz jienv naaic muangx sai mouz njaaux sou nor, naaic se la'buo maaih fuqv haic aqv. La'buo maaih fuqv haic, la'buo cingx daaih ziu duqv dauh sai mouz njaaux sou. Hnangv naaic se daaih weic longx haic aqv nor. Dauh sai-diex naaic ninh cingx daaih gorngv, O, naaic se deix mbuo nyei mengh dauh mv longx, duqv dauh sai mouz daaih njaaux sou aqv, yaac ih kaaix horqc saeng biaux nzengc aqv. Njang hnoi mienh gorngv mingh go gorngv mingh jangv daaih naaic se mbuo nyei mv norm horqc dorngx naaiv se mengh dauh waaic nzengc aqv nor. Fin-saeng ziouv cingx daaih gorngv hnangv naaic ninh mingh mangc gaax nor. Doix jienv norm ziangh hoc ninh taux naaic buatc jienv dauh maaz jai mbienv dieh ndaix huaav mingh aqv, ninh yaac cingx daaih gorngv, Naaic gaax maaz jai daaih doqc sou fai se daaih naaiv corn sic dauh nor. Naaic gaax maaz jai naaic se zungv oix doqc sou guai, oix longc mengh dauh hlo nyei wuov, weic haaix nyungc aqv, yaac aengx mingh naaic ndo wuov nyei mv muangx dauh sai mouz njaaux. Norm ziangh hoc aeqv, faam-baeqv cingx daaih souv jiez sin daaih gorngv heuc maaz jai njongh tov zuiz aqv. Tov zuiz mv dauh sai mouz liuz aeqv, aengx zueiz jienv doqc sou m'daaih duqv nyaqc nor. Maaz jai ninh muangx haiz mv dauh fin-saeng ziouv taux naaiv daaih, ninh gamh nziex se a'hitv deix fin-saeng ziouv mv bun ninh maaih mengh hoc hlang naaic ndo wuov ninh nyei doqc sou haaix nyungc horngh naaic bun ninh se dongh ndo wuov yiem aiv wuov dauh nor, deix ninh mingh zoux jien naaic ninh yaac mv duqv zoux hlo. Ninh hnamv hnangv naaic, ninh yaac gengh se gueic njiec naaic mingh tov zuiz mv dauh ndo wuov nyei sai mouz aqv. Tov baac sai mouz gorngv mv benx haaix nyungc, mv zuqc tov zuiz haaix nyungc lorqc. Ndo wuov m'daaih lomh nzoih yiem naaiv zueiz jienv doqc sou m'daaih longx aqv nor. Mv baac naaiv hitv naaiv se mv dauh maaz jai naaiv ninh an jienv hiuv loh, ninh daaih mv mbuoqc qiex mv dauh sai mouz, ninh yaac mv mbuoqc qiex mv dauh aengx doix. Ninh hiuv duqv naaic aengx doix se mingh mbuox mienh daaih doqc sou daaih zueiz ninh mbuo nyei dorngx muangx mv dauh sai mouz njaaux sou. Yiem naaiv daaih ninh daaih nouz jienv ninh oix daav faanx faqc daaih zouv doqc zouv cunh jienv yiem aqv nor. Lungh donx nyanc hnaangx naaic ninh mingh zorqv ndau wuov nyei hieqv naaic, ndau ninh mbuo gaatv hieqv zengc daaih laaix nyei naaic daaih an jienv ndau wuov nyei aengx doix nyei laaih nzorpc. Norm ziangh hoc naaic se aengx doix jauv 300 mingh nyanc hnaangx aeqv, aengx doix mbuo mv hiuv lorqc aeqv, 300 ninh mangc buatc wuov deix se mangc ninh mbuo borqv haic nyei, ninh zuqc hnamv daaih yie naaic maaih mienh haih zoux cunh aengx doix nor. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei lai, ninh nyei hnaangx yietc bun aengx doix, ninh zorqv aengx doix nyei daaih nyanc. O, njapv daaih aax dapv jienv nza'baengx aeqv, ziex nziuc aeqv, daaih naaic hieqv zengc naaic ninh laaic gaatv 300 nyei nza'baengx cuotv nziaamv. Louc o louc nyei mv baac aengx doix ninh mv jangx zuqc mangc ninh daaih zinh nyanc ninh nyei hnaangx hnangv. 300 ninh yaac mv gorngv mbuox aengx doix, aengx doix se yaac mv hiuv. Maaih siangx naaic yaac aengx faaux naaic dieh mingh nyanc hnaangx. M'deix maaz jai mbuo zorqv aengx doix nyei don naaic ninh mbuo zorqv don-zaux zoux fong nyei nduov, aengx doix zueiz ndau wuov naaic don mbaang aengx doix ndorpc nor. 300 ninh yaac m'daaih hiuv duqv deix nyei, ninh yaac yietc ninh nyei don bun aengx doix zueiz, ninh zueiz aengx doix nyei. Ziangh ziangh ninh zueiz njiec m'daaih domh da'gaang zuang wuov jiex mingh ndorpc jauv ndongc haaix nyei mun. Maaih wuov dauh sai-diex wuov ninh mv oix m'dauh sai mouz, m'dauh sai-diex ninh mv duqv buatc jiex m'dauh sai mouz. Ninh ga'laaic se m'dauh sai mouz naaic se ziangh daaih se a'mangc nyei mienh nor. O, m'dauh fin-saeng ziouv se ndongc haaix nyei gorngv, heuc m'dauh sai-diex naaiv a'hnoi naaic sai mouz daaih, meih yaac mv mingh zipv mi'aqv. Mv baac a'hitv deix hmuangx naaiv yie mbenc hnaangx bun m'dauh sai mouz nyanc naaiv, meih yaac lomh nzoih mingh mbouv oc. Mbuo zoux ziouv naaiv mbuo mv mingh juangc ninh nyanc hnaangx yaac mv benx nor. Muonz naaic se gengh m'dauh fin-saeng ziouv naaic ninh yaac mbenc hnaangx daaih yiem naaic nyanc naaiv, heuc m'dauh sai mouz jauv jienv sai-diex naaic daaih jauv la'buo yietc biauv mienh yiem naaic nyanc hnaangx. Daaih taux naaic m'dauh sai-diex naaic ninh hiuv mv zingx, m'dauh sai-diex naaic ninh daaih zoux ninh ndongc haaix nyei benx, zoux mueiz-jaax hnangv haic nyei. Ninh yaac mv guinh mangc wuov dauh sai mouz nor. M'dauh fin-saeng ziouv se zinh heuc m'dauh sai mouz zinh jauv naaic gorngv waac, heuc nyanc lai nyanc hnaangx hopv diuv. Gorngv gau aeqv, m'dauh fin-saeng ziouv naaiv ninh gorngv heuc m'dauh sai-diex naaic jauv m'dauh sai mouz hopv norm diuv nor. Wuov dauh sai mouz buoz jienv diuv, m'dauh sai-diex ninh yaac aengx buoz jienv ninh nyei zaanh guinh mingh aeqv, buangh zaanh hopv diuv wuov nor. Dauh sai-diex ninh ciepv buatc m'dauh sai mouz se gengh ziangh duqv nzueic haic nyei. Yie liemh zeih ninh buatc nzueic daaih, ninh daaih mangc zuqc m'zing zungv haih nziepv aqv, diuv zungv haih hopv, zungv haih nyanc lai nyanc domh mangc hngongx domh mangc bortv nyei hnangv. Zoux gau se daaih nyanc lai zuqc zuqc mienh heuc, hopv diuv zuqc zuqc mienh heuc aqv, ninh daaih mv dingh mv hitv nyei naaiv deix nor mangc hnangv. Zoux gau se yietc binc nyanc hnaangx yietc binc guinh mingh mangc, binc nyanc hnaangx guinh mingh mangc, gengh se buatc ninh oix haic aqv. Ndaangc wuov ninh gorngv se mienh sieqv mienh naaic ninh mv oix haaix dauh, mv maaih haaix dauh ziqc duqv ninh hnamv nor. Naaic ninh daaih ziangh ziangx mv longc nqox, ninh gox, ninh daaih ziangh ziangx mv gaengh longc auv, ninh gox haic aqv lorqc. Ninh gorngv se ninh mv oix mienh sieqv mienh. Mv zuqc siangx ninh buangh zuqc mv dauh sai maac gengh se buatc ninh oix gau, ninh gengh hnamv gau aqv. Ninh mbuo ziangh biauv yiem naaic nyanc gau hnaangx, hopv gau diuv aqv, yaac m'dauh sai-diex naaic ninh mangc duqv m'dauh sai maac bortv haic, njapv mbiauh orv daaih nyanc zungv mv jangx zuqc. Maaih jienv mbiauh mbungv aqv, yaac M'daaih nor deix nyanc, nyanc gau aeqv, mangc gau mv dauh sai maac aeqv, ninh yaac ziangh zuqc wuov liemh mbiauh mbungv ten daaih gauh zuqc mbiauh mbungv nqaengx ninh nyei jaang mingh daaih nza'baengx morngx morngx wuov hnangv. Mv duqv sic mv dauh fin-saeng ziouv nyei sieqv naaiv ninh cingx daaih mingh lorz ga'naaiv daaih tengx baan jaang mangc, njaapv mbiauh mbungv guangc, njaapv gau, m'dauh sai-diex nyei ziangh sin hatc cuotv nzengc, huon yaac m'daaih nor hatc cuotv liouc liouc wuov, daaih morngx jienv nza'baengx naaic ngorngx jienv naaic, mv gamh dongz, yor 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 nyei yiem naaic. M'dauh fin-saeng ziouv nyei sieqv naaic ninh gorngv, Ov, naaic yiem duqv ndo haic nyei, njaapv mv duqv cuotv nor. Dauh sai mouz ninh cingx daaih gorngv naaic gaax naaic, La'buo maaih ndau wuov dorngh mau nyei fai mv maaih nor? Fin-saeng ziouv nyei sieqv-faix dauh ninh gorngv maaih nyei, ninh daaih liouh jienv ndau nyanc mv nzengc daaih maaih nyei nor. Ninh zorqv duqv norm daaih bun dauh sai mouz. Dauh sai mouz naaiv cingx daaih heuc m'dauh sai-diex naaic njorm jienv norm dorngh mau naaic, heuc ninh yietc ten gaax hnangv nor nor. Njorm jienv ninh yietc ten liuz yaac yietc dangh gong hnangv, mbiauh mbungv cingx daaih njiec ndiev jaang mingh. Liuz mbuo naaic gaax ninh longx nyei aqv nor, ninh longx, ninh se gorngv ninh longx nyei aqv, mv haiz hnangv nor nyei aqv nor. Mv zuqc siangx ninh se nyaiv aqv. Nyanc mv gaengh baac hnaangx mv baac ninh nyaiv, ninh se, Ov, yie nzuonx huaanh nyei dorngx ndaangc nor, ninh lorz jauv biaux nyei. Norm ziangh hoc se aengx doix, dorh ninh nyei nouh gauh dorh naaic, daaih naaic bun fin-saeng ziouv nyei sieqv ei ndie, dongh ndaangc wuov gauh zuqc buoz peux mingh wuov. Aengx doix ciepv buatc mv dauh sai mouz yiem naaic, sai mouz gorngv ninh zuqc nzuonx huaanh ninh nyei dorngx aqv nor. Aengx doix cingx daaih gorngv ninh norm ziangh hoc naaic se lungh huaangx haic, ninh oix fungx dauh fin-saeng mouz, dauh sai mouz nzuonx huaav nor. Norm ziangh hoc naaic se fin-saeng ziouv nyei sieqv-faix wuov dauh ninh yaac ziangh daaih junv nyei hnangv. Aiv aiv wuov mv baac ninh gengh oix aengx doix haic, ninh laaic se aengx doix naaic zoux ndau wuov nyei mienh jangc mienh nor, ninh yaac hnamv aqv, ninh yaac oix aqv. Ninh gorngv hnangv naaic ninh zuqc gan jienv lomh nzoih, ninh zuqc jauv jienv aengx doix fungx mv dauh sai mouz nzuonx nor. La'buo i dauh fungx jienv sai mouz nzuonx mbiaangx huaav biauv mingh aqv. La'buo se aengx daaux nzuonx aqv. Daaux nzuonx taux naaic ndaamv-jauv aeqv, dongh naaic jauv maaz jai bueix wuov norm, yietc norm gen juangc bueix wuov. M'dauh naaic ninh nimc maaz jai nyei jorng-zinx daaih, jauv jienv forng dorh mingh huaav mingh, ninh zorqv huon buang jienv, ninh bingx jienv longc naaic jorng-zinx buonv nzitv forng ndau wuov nyei aengx doix. Aengx doix buatc wuov deix buonv forng daaih, ov, forng lamh taux ninh cingx daaih yienc waan wuov dauh fin-saeng ziouv nyei sieqv simv nqoi buonv mv zuqc nor, yaac mv nzunc siangx forng yietc cunx zaqc aengx doix nyei buoz mun nyei aqv. Aengx doix naaic ninh gamh nziex a'hitv deix gorngv cuotv daaih se ndau la'buo norm horqc dorngh naaic se waac camv haic. Gauh zuqc la'buo nyei yietc norm horqc dorngh lutc daaih ninh mv benx. Ninh cingx daaih gorngv heuc fin-saeng ziouv nyei sieqv naaic mv dungx gorngv, tengx jienv ninh bingx jienv. Ninh manc-manc mangc gaax se manc-manc ndau wuov nyei cienh, manc-manc mangc gaax haaix dauh daaih manc-manc gorngv nor. Muonz naaic ninh nzuonx mingh bueix jienv se zueiz jienv naaic coux ziangh muonz kangv bueix njormh. 300 heuc ninh njongh bueix njormh aqv, njang hnoi oix njormh haic nor. Ninh gorngv se, ov, ninh aengx hnamv gaax njang hnoi naaic doqc sou hnangv haaix nor, ninh bueix mv gaengh njormh, ninh hitv dangh ninh cingx bueix nor. Mv hiuv duqv ninh daaih guinh jienv jiex bung, huo jienv ninh buo mun nyiemv hnangv. Nqa'haav hnoi naaiv faaux horqc dorngh daaih doqc sou aqv. Naaic deix maaz jai mbuo la'buo yaac daaih aengx zoux cunv aengx doix aqv. La'buo zorqv aengx doix nyei zueiz dieh doqc sou naaic, zorqv dieh zaux zoux fong mingh nduov aengx doix saauc zueiz aqv, dieh mbaang nor. Naaic 300 ninh daaih hiuv ziangx wuov deix oix zoux cunv aengx doix aqv. Ninh cingx daaih mingh taux ndaangc, ninh zuqc aengx doix oix zueiz, ninh heuc aengx doix yiem Cuotv nqa'haav daaih ninh yietc waan naaic dieh, o, ziangh ziangx dieh mbaang forv wuov mingh. Norm ziangh hoc naaic cingx daaih dongh faam-baeqv jangx aengx doic nyei wuov maaih dauh doic jauv la'buo longx nyei wuov dauh naaic ninh cingx daaih gorngv, naaic gaax, haaix dauh zoux cunh aengx doic, nor deix zoux cunh aengx doic zoux haaix nyungc nor, dauh ndau wuov nyei fin-saeng ziouv nyei sieqv-faix naaic cingx daaih bouh jienv ndie daaih taux naaic. Ninh gorngv, o, naaic a'hmuangx longc forng buonv aengx doic zuqc mun aqv. Ih hnoi aengx daaih naaic zoux cunh zoux ndau dieh hnangv naaic zoux cunh aengx doic. Haaix dauh ndongc naaic nyei doqc, naaic se zeix maaz jai nyei fai nor? Ninh gorngv mangc jienv maaz jai gorngv. Maaz jai ninh souv jiez sin daaih ninh hien mapv maengv nyei wuov, guinh sin daaih ninh gorngv, zeiz nyei. Zeiz yie mv baac mbuo yaac hnangv nor deix noic duqv yie nor. Gorngv liuz ninh mingh. O, ninh zingh zingh yaac mv zeiz ninh buonv lorqc, mv baac dongh jauv ninh bueix wuov norm gen wuov dauh wuov buonv hnangv. Ninh nzuonx mingh ninh yaac hiuv aqv. Ninh cingx daaih zorqv jienv ninh jorng-zinx, zorqv jienv ninh nyei forng, mingh taux ndiev la'buo haih nziaauc nyei dorngx wuov mingh daaih, ziux jienv dongh ndau wuov longc ninh nyei jorng-zinx buonv aengx doic naaic, ninh zorqv ziux jienv wuov dauh daaih baac i buonv pien buonv pien haeqv gau wuov dauh aqv. Daaih mau aqv, biaux gau ziangh zuqc njangx naaiv njangx wuov nyei, sin ndaatc zinx nyei yietc sin cuotv hanc nzengc. Ninh gorngv se ninh laengz aqv, ninh tov zuiz aqv. Jiex liuz mv siangx aqv, ninh mv zorqv wuov dauh nyei jorng-zinx mingh buonv mienh. Ninh zorqv dauh nyei jorng-zinx mingh buonv mienh naaic se mienh buatc forng aqv, mienh daaih laaic dauh maaz jai hnangv. Naaiv hitv naaiv dauh faam-baeqv naaic ninh cingx daaih lorz buatc maaz jai. Ninh gorngv naaic gaax maaz jai weic haaix nyungc nor deix zoux cunh aengx doic. Maaz jai ninh gorngv se laaix naaic aengx doic mingh yuoqc doic daaih, ndau wuov nyei heuc mienh daaih mingh doqc sou, mbuox ndaangc wuov buoqv mienh wuov, wuov huaav zouv lai zouv hnaangx nyei nzox lui-houx nyei mienh wuov ih kaaix guangc jienv mingh doqc sou mingh muangx dauh sai mouz njaaux sou naaic ninh daaih an hnyouv yiem naaic daaih. Faam-baeqv cingx daaih gorngv naaic se mv zeiz aengx doic zoux, naaic se daaih ziangh ziangx faam-baeqv ganh zoux hnangv nor. Faam-baeqv heuc m'dauh maaz jai naaic mv dungx zoux cunh aengx doic aqv. Oix zoux cunh haaix nyungc nor, zoux cunh faam-baeqv ganh, faam-baeqv daaih ngaih aqv. Zoux cunh hnangv nor ninh zungv ngaih duqv nzengc nor. O, dauh maaz jai naaic cingx se gorngv heuc faam-baeqv mingh dangv jienv wuov huaav wuov norm gaengh wuov, ninh ndiqv biaa siangx mborngz bieqc aeqv, faam-baeqv ngaih duqv nor, div duqv zoux nor, jiex liuz se ninh mv zoux cunh aengx doic aqv. Div mv duqv zoux nor nyei, div mv duqv biaa siangx ninh ndiqv biaa norm mborngz bieqc naaic nor nyei, naaic m'dauh aengx doic naaic m'daaih haaix zanc duqv daaih zuqc ninh zoux cunh jienv yiem hnangv nor. Gorngv ndiqv mborngz naaic se ndau wuov nyei, mbuo mienh waac yie horpc mv hiuv duqv gorngv hnangv nor. Naaic Janx nyei waac, ndau Việt Nam nyei janx-zei waac naaiv, ninh gorngv se ndiqv mborngz. Ndau wuov nyei maaih Thái Lan nyei, maaih Janx-Lauv, Janx-Taiv nyei, maaih Meiv Guoqv, Baac Guoqv nyei waac naaic yie horpc mv hiuv duqv hnangv haaix nor deix gorngv. Janx nyei waac hnangv nor gorngv yie mv hiuv, mbuo mienh waac yie yaac mv haih gorngv oc. Nor dorngx naaic se gorngv mbuo mbuox mbuo hiuv duqv naaic, mbuo janx-zei nyei waac nor gorngv ndiqv mborngz nor, norm ga'naaiv ndiangx junh nyei naaic, la'buo horqc saeng jien kangv oix ndau wuov jauv doic la'buo ndiqv wuov, dangh jienv wuov gaengh haaix dauh ndiqv duqv bieqc cingx daaih hingh wuov hnangv naaic. Ndau wuov nyei gorngv mbuox mbuo mienh muoz naaiv da'nyeic kang yie yaac gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Norm ziangh hoc naaic se ndau wuov nyei hnangv nor, maaih ndau wuov da'faam kang aeqv, mbuo mienh muoz maanc zuov jienv njang hnoi nyei maaih ziangh hoc yiem daaih aengx gorngv borqv jienv mingh, mbuo mienh muoz muangx oc. Naaiv se ndau wuov nyei mbuo, yie yaac mv haih gorngv maaih deix gorngv daaih nzie yaac mv doix mv bei, gorngv daaih mv nzoih fai se haaix norm dorngx gorngv daaih yaac mv nangc zeiz fai se mbuo mienh muoz mbuo muangx, mbuo muangx haaix nziaauc hnangv oc. Haaix dauh muangx aeqv, yaac muangx haaix nziaauc duqv nyei. Haaix dauh muangx daaih aeqv, yaac mv zeiz nor mbuo mv dungx gorngv doqc oc. Naaiv se gorngv daaih muangx haaix nziaauc hnangv. Haaix norm dorngx mv zeiz mbuo lomh nzoih guangc nqoi. Mbuo haaix norm dorngx gorngv daaih mv zuqc mbuo lomh nzoih mborqv nzaangc daaih tengx borngh mbiev jienv oc. Mbuo haiz mv zeiz nor mbuo Mv dungx gorngv doqc oc, laengz zingh camv oc. Mbuo dauh dauh mienh muoz yiem longx baengh orn.